Bo busuk se bul khaikha ba na, bo pura bo bujina nangmani. Ato khaina nangmani. Amra dukane eta korta sini, thana bo call khayo. Loge thana thang, bo tar khari phaikha chini aroni. আপনি তাইলে কালকে কি লাগে আমরা অ্যাটাক করতে আইছে, না, না, না। থানাতে ইয়ে করতে, অভিযোগ করছে। না, আমি না, আমি যাইতাছি, আমি সময়। পুলিশ যখন যাইবার সময় রাত্রেবেলা, না, না। তখন কি লাগে বাক্স আপনি? আমি বাক্স না তো ভাই, আমি জানি না। না, না, না। লোক দেখলাম দাঁড়াইছি। রুগী নাই মানে করেছে, মীমাংসা তো নাই। Abo treatment manai nai. Treatment hamrwi mani. Hamrwi mani porese chwng abo mimangsa ma khlai. Oro ekta likhito hoibo, bujhini? তারপরে মীমাংসা। যে, মানে, তারা চারজন লোক আছে। তে একজন মেয়ে লোকে আমারে ডাকতাছে, আমারে মাসি, মাসি বারো। তে আমি আমার নাতি তো, আমরা তো এখন রাত্রেবেলা তো, আমরা তো ঘরে। তে আমি কই, "মনে হয় দেখো না, কেটা গেটের সামনে হাল্লা চিল্লা করে করে।" সত্যি কথা দুইটা। তে হ্যাঁ, তো আমার কাউকে বালা নাই, আমার ঠেংটা ভাঙ্গা আছে, তে হে উঠছে। উঠছে পরে এখানে কইতেছে, টুকটুকে দাঁড়ি দিয়া, দাঁড়ি দিয়া ফালাইছে ওই বেটাটারে। তে আমিও চিল্লানি শুনি আমিও উঠছে। তে বেটাটারে বলে আঙ্কেল হইয়া হে তুলছে। "আঙ্কেল, যাও, যাও। রাইত হইছে, যাও তুমি বাড়ি।" ওই বেটা হইলে, ওই তারারে বলে লাথি টুথি দিছে, আর ওই আবুটা, ওই বলে, "এখানে বইটা তাই মেরে দেখো।" আমি উঠছি, উঠি আমি কইছি, "কিতা হইছে? তুমি বারো, আমি এটাই শুনতে পাইছি।" এখন সিসিটিভি তো সবকিছু ধরা পড়ছে। ও, এখন সিসিটিভি ফুটেজ তো এটা কইছে, ওইটাই আমি দেখছি, না, না, মারামারি আমি দেখছি। সিসিটিভি তো আমিও দেখছো উঠছি, যে উঠি আমি এটাই দেখছি। এটা সিসিটিভি যেটা দেখাইছে, ওইগুলো তো মিছা আছে নাকি? না, না, হে তো উঠছে আগে, আমি তো কইতাছি। হ্যাঁ। হ্যাঁ, ও তো পিটা খাইছে। হ্যাঁ। কে? হ্যাঁ, কালকে যখন পুলিশে তারে আনি গিয়া বাড়ি এগু তো মারবো না নিতে। আমি তো এত চুমা দিয়ে রাখবো নি। লইয়া, সব লইয়া তারা সামনে ওই তোমার না আঙ্কেল তো আঙ্কেল তো খুলে। ছোট মানুষ আছে। আচ্ছা। Puilano hambai, koktwma thumnai rokno. Hwnkhe chwng saimankha miya horo chini chakrak Barnes Marak, Erison Marak. Hwnkhe Erison Marak hinwi kaisa chini chakrak, buini para hwnkhe kami hwnkhe Ratasora. Hwnkhe under of Kumarghat PS. Hwnkhe bo miya Jambisorani funeral paiwi khoroksa bini atio eba khe bini jaiti gosti thwimani bagwi bo o jaga funeral paiwi nogo kiphilwi tongkha saichung. Hwnkhe o Monu parking center jila o bo o jaga bwthakha, o jaga bini atio sojon tongo hinwi. Hwnkhe bo oro hapna hinwi. Hwnkhe hapmani swkang bo sutina muchungjakhana probably. Hwnkhe aphuru je somoi sutwi tongphuru hwnkha hwnkhe atomsa unknown persons kisuta borok phaiwi o jagani local residents borok phaiwi uklok twi attack khai rw phaikha. Hwnkhe instantly bo tamo wng thangkha, o jaga fainted down wng thangkha, wngmani pore bo drain o thangwi kwlaikha. Hwnkhe amono khnawi aphano tini chini district ni adong borom gwnang Sachin Debbarma ano call khlai hokha. Hwnkhe instantly chwng oro Monu PS o o incident no twiwi FIR lodge khaina hinwi phailaimani. Hwnkhe aboni bagwi tini chini Monuni under o chini da Gurang Bosong tei chini yar song akun song joto baino chwng chini YTF team jotono kwrwng lai akhunai tini OC bai interaction khlainani phailaikha ta. Tei as far as chwng je saimankha, for the first time bono first treatment oro Kulai hospital o refer khlaijakkha. But after that bini situation very critical wngmani bagwi o jagani bono refer khlaijakkha. Hwnkhe khlaimani bagwi directly jehetu district hospital Kailasahar o tongo hwnkhe ba nijini district ni bisingo kwlaio hwnkha hwnkhe borok ayango willingly transfer nai thangkha. Hwnkhe tabuk sak porjonto je victim je bujaknai bini situation belai critical hinwi sai mano. Je bunai rok bai khe norok koklam rok da salaikha? Chwng OC bai poila phaiwi chwng OC bai kok salaikha, salaimani yagulo o je bunai accused person ni je guardian borok bai bo malaikha. Malaimani yagulo chwng nukha je accused person je hinjaknai, bini bumung something Prashanto Deb, hwnkhe belai minor, bini umor bisi, tabuk 16 rok se wngani. Hwnkhe oboni pore chwng saimankha bini loge khoroksa adult bo tongo. Hwnkhe tabuk ain ni khetre bo bahai step naiman abo ultimately chwng nainai, but tabuk both of parties jaga phaiwi jehetu malaikha accused person tei victim persons ni borok rok malaimani yagulo tabuk kaisa condition sini jaga phaikha. Condition wngkha bwla until unless borok to sao mutual o thanani je accused person ni je guardians rok. Hwnkhe Phiya ba tabuk jara victim persons ni je parties rok borok saka je condition hinjaga narwkha je until unless jotokhon porjonto victim eba khe je patients bo jodi recover wngya sak porjonto hinjaga kuno mutual kwrwi, hwnkhe for the time being borok tabuk ekmatro obo saka je tabuk je wngmani wngkra thung accused person rok borok saka je thik ase norok jehetu o condition narwgo hwnkha hwnkhe tabuksa porjonto je rugino recover khlai tisana bagwi je khoros tongmani abo borok afford khlainani gosijak ta. Erpore naigana patients ni bo bahai conditions bai erpore obono mutually de thanani ba case o de thanani abo puro ulo se decision wngnai.